Hello, hoy es día de museos, yo les voy a contar. Primero, acabo de salir de ensayo de tango. Porque va a haber un nuevo evento próximamente, seguramente en junio. Pero ahora resulta que hoy es día del museo, si no me equivoco. Y no me las puedo poner. ¡Ay, que me caigo! Uy, eso. Eso ahí. Eso. ¡Qué fachera! ¡Qué guapas! Bueno. Ah, te los devuelvo. Vaya. Bueno, hoy es día del museo, así que hoy todos los museos son gratis acá en Salta. Así es que vamos a conocer museos. Y andamos toda la pandilla, ¿ve? Hola. Hola. En este museo no era permitido tomar fotos ni videos en las salas, pero vimos artículos que se utilizaban antiguamente para la caza, la agricultura, la vestimenta, etc. Y vimos también unas momias reales. Una de ellas era una niña de 7 años, si no me equivoco, o un poco más pequeña, que la habían enterrado estando viva y le cayó un rayo en su rostro quemándole completamente una parte. Yo nunca había estado en un elevador tan grande como este. Pero qué espacioso. Noche ir a bailar, cha cha cha, yo te puedo enamorar. Se clavaba, se cae. Llegamos a otro museo. Quiero ser una cantante muy famosa. Como Jade. Futbolista. Soy rabino. Soy intérprete de la lengua toba. Artista. Rapero. Empleada doméstica. Albañil. Yo soy cocinera. Cantor de folclore. Traductora. Qué lindo. De guaraní. Cacique para la Profesor de educación física y música. No puede ser lo que sea, yo siempre con la frente en alto. Es para mirar. ¿Qué hay ahí? ¿Abrilo? Qué bonito. A ver, abramos otro. Otro. Este. Ahorita veo. Ahorita veo. Ay, qué bonito. Sí, hay frijoles. A ver, ¿qué otro? A ver, Ese. ¿Quieres que te saque? A ver. A ver, ¿qué es? ¿Qué otro? ¿Qué otro? ¿qué hay? Hay cabritas. Ay, hay una palomita ahí arriba.
Vendo frutas, vendo frutas. Vengan. ¿Qué me vas a vender? No, yo quiero una fruta. Le tengo de todo, amor. Vamos a escuchar la leyenda. Familia se llama. Es sobre un Entramos al salón de música. Para escuchar música simple, en los discos tienen un logo en la esquina, lo escaña y se reproduce. ¡Wow! ¡Qué lindo! Bonita salteña. Gracias. Se apagó el querer, luego la pasión, se llenó de olvido el montanar del amor. Ya voy. Y entramos a la sala de las máscaras. ¡Qué belleza!
aquí una de las habitaciones de la casa, en el piso de arriba, porque abajo era la parte del comercio y arriba donde vivía la familia. Qué mesa tan grande y bella. ¿Qué estás haciendo? ¿No sabes? Sí, vivo mi vida constantemente. Ah, te odio. ¿Cómo fue tu ¡Ah! ¡Ah! Y bueno, ya tuve que separarme de la banda. Lastimosamente solo alcancé a conocer 2 museos, pero me encantó todo lo que vi y espero poder ir a otro día. Ahora voy de camino a un bar porque voy a una charla sobre sexualidad. Y es gratis. Ay, amo lo gratis. No tengo un bomba, amigo. No sé cómo, pero terminé esta fogata y terminé con Emma, que me lo encontré de casualidad. Vos cantala. ¡Ah, qué! Mi vida no tiene valor. Será porque dentro mío llevo un gran dolor. Tú decidiste no volver, no. Aquella noche yo morí. Desde esa noche nunca más llegaré. Porque ti voy a morir. Está Dino, que se le ve la silueta nomás. Voy a morir. Ay, cómo duele. Con mi topper. Lejos de ti, voy a morir. Ay, cómo duele. Y la soledad me va creciendo con la niebla en este invierno que no puedo resistir. La noche sin ti. La mañana se levanta ya, no hay señales de que volverás. No estás aquí. Solamente quiero comprender que tu ausencia vive en mi pared. Y sin querer, ¿cómo detener este vacío que me crece desde adentro, que no me deja seguir? ¿Cómo asimilar todos los huecos que aparecen en mi cama y se quedarán ahí? Se apaga la luz. La ninfa en clases. No sé qué está aprendiendo la ninfa. Yo estoy apoderado de su teléfono. Hola ninfa, cuando revises tu teléfono, bueno, tienes este video. Perdón, no se la está grabando, así que disculpen. La ninfa asustada cuando vea su video.
Chay. Sí, está abajo. Sí. Bien esa percusión, Dino. Bueno, ahora es mi turno de dejar algún recuerdo en esta pared neón. Les juro no sé qué voy a dejar porque no sé ni dibujar, pero algo voy a poner. ¿Sí está pintando? Dale, que te quedas sin espacio. ¿No querés hacerlo más chiquito del pan? Sí se ve, sí se ve, sí se ve. Sí, pero repásale ciertos puntos. O sea, échale más pintura para él. Pero se entiende. Ninfa, estás en una escalera, por favor. No me voy a caer. Escuché tantas veces eso. Sí. ¿Ya se ve? Sí. Y queda perfecto. Excelente. Esta es mi mano después de pintar. Suscríbase al canal, dale like y compartan. Suscríbase al canal.